Николай Фёдорович Катановтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде пӱӱл пастағызына Асхыстағы искусство школазының олғаннарының тоғыстары сығарылғаннар. Анзы Россия правительствозының 2017 чылдағы чахиинаң олғаннарның чуртазын чахсыландырар программа тӱстене апарылған. Кічіг тустың 10 чазына чарыдылған кӧзідігде мындағы ӱгренҷілернің дипломнайлары паза пу школаны тоосчатхан салтарлығ тоғыстары. Кӧрігҷілер хайиина 13 хоос сығарылған. Ідӧк тееридең, тойдаң иткен чапсых тоғыстар полғаннар. Оларны мындағы ӱгретчілернің Леонид Канзычаковтың, Марина Ахпашеваның, Юлия Кравцованың ӱгренҷілері чайап салғаннар. Пу кӧзідіг чииттернің устарын паалир оңдай пирді. И кӧзітчебіс пістің палаларның, художественное отделениенің палаларының тоғыстары, ниме, ну, хайди олар пу чирді кӧрчелер, хайдағ харахтаң. А темалар пасха-пасха, чаадаң андар, хайди иртеннең ирге читіре піс чуртасты кӧзітчелер. Кӧзідігге Асхыстағы лицейнің 4-6 класстардағы олғаннары кил парғаннар. Аймах оңдайнаң иділген тоғыстарны кӧріп, посха кӧп наа ниме піліп алғаннар. Мин ат пеер килгем кӧрерге картиналар. Глинанаң ниме олар иткеннер. Хайди анда хоостаннар. Исхи хынығ полған кӧріп аларға. Анда вазалар иткеннер. Избаларды иткеннер глиналығ. Шкатулкалар. Кӧзідігге сығарылған тоғыстарның хай піреелері аймах синдегі марығларда утханнар. Кӧзідімге алза, «Харачхайның уязы» тоғысты чайаан автор Крымзар чӧр килген. Искусство школазы мында узын тыытхан олғаннарның чуртассар чолын ас пирче. Пу пістің школаны тоосса, анаң уже Новосибирскте архитектурный, строительный, прай чирде пу пістің тоосхан школа, олар прай чирде оларға полысча. Асхыстағы искусство школазының кӧзідии 20 октябрьға теере парар.